Ada? Tangke kini niltum iposin ang niltum press atheng no bang nangkok malam the bang ke lahan lo lapen rada atheng no bang nangkok alam the bang ke lahan lo non ke bang ji ar koi chiklu surini rang koi rapo tarik in koi ra siarni APSLC Ingdeng Troxy Foundation Day labangso katalon me bangke dak Puluni constituency si di QLA Poipen Puluni constituency along si Hoslo masih Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mauso katok ke arah panta kacuningri alam the bangke lahenlo non tariking koi rai si arnia bangke bang putin anutin ke thek kere risoi jang sarpi sarpu fansitame nilitum dak Puluni constituency pen ke pacini madang te kacuning rialam the bang ke lahenlo labangso melo nang litum sitame ke bang pek tia fansi nilitum Puluni constituency a committee hoipen nang litum afan nang kacuning ri alam the bang ke lahenlo asi nilitum jasemet pe alama bangke nilitum APSLC kacesong labangso apur kimole langdam pulutang te ilitum bangke 6 sidul bangtang nangji lapen ke artikel 244 pacun bek nangji lapo alam the pensi non labangso Puluni constituency kamar tisurong pathua klamlong sitame nilitum pini kisik kedang abangke tangtang lo pule udam dera choklo 80% na bangke tangtang lo lapen penap tigang pongke kata kowe clear po masih labangso me ilitum chetong nang ko kalam the bangke ilitum kache song labangso siang tong ilitum amsose Assam government lapen central government labangso ke pacini ja phana bangke muluk rada bangke kache to ikenang chot aso posinang litum kadok awe fansitame chuning ripon lo lapen ke kadok we phantame ning thepon lo wang pet popusi adon tin anutin labangso kache song along bangke ilitum RDGP nangji pu bangke anutin stame chini ponlo lapen ke litum thek ponlong lo kedam tang arni pen stame litum phan labangso Congress party atum lapen labangso non dobom BJP party atum stame ilitum Karbi Anglong farman ke thangnata ilitum phan lapuson artikel 244 lelang dampunon lapen ke 6 sidul ke pangtang amu lelang dampunon pangkre biason se litum theklong lasi jasemet pe da bangke PSLC ke chesong bangke lahenlo ing tangkring pen nom jai ke thar ilitum afan ke japon alidars abangke hemprek long nangji lapen ke artikel 244 ing tang nangji pusi labangso APSLC ke chesong bangke litum rat de afan than pachinilo lapen ke non ke bangjarni sitame ilitum dak aluhi ke chopha pon sitame do oji chief guest abangke Okhil Gogoi Siman Ponpo lapen ke litum central committee abutung jai kathar general secretary tandang lo kado we abutung sitame labangso me long bangke chitongpo lapen ang sa asam angkang pi kape ka leader sa tum sitame ladak ke bangji lam thedolo lapen ke jasemet pet litum ladak tribal akhe ana bangke litum Karbi punon Dimasa punon Boro punon Tiwa punon Adivasi punon lapen Naga rengma kadok we atum sitame lapen Garu atum sitame labangso melong bangke leader pendang lok kadok we culture team atum sitame lang litum labangso melong kepaklang dia phan ke wang popusi lam thedorep lo lapen ke ilitum rat muluk sitame labangso arni bangke cheto pet popusi niltum Puluni constituency pen bangke nang litum kadok we ke thek kere kachesong rat doan APSLC leader do ana phan sitame nilitum ahin pen chuning di pondok kadok we phan sitame doan Karbi abat katane APSLC lengwang lapse yang ke kolong dari bang gitu so lo di ada nilitum Puluni constituency APSLC committee hoipen ini dia potse labangso media thengno lang nangkok ma pulutang te anhepi kelalo non hejong lo nilitum labangso chiklo arkoi suri ini